Willkommen zurück zu einer weiteren Folge Red Dead Redemption 2. Es geht weiter, wir müssen hier zu Reverend Swanson, der hatte irgendwelche Schwierigkeiten oder sowas. In der Art. Erstmal kurz unser Pferd füttern. Einmal noch kurz striegeln. So, dann gucken wir mal, was los ist. Ich weiß, die Mission Kelly sogar noch. Sehr gut. Ja. Komm schon, was ist passiert? Mr. Borgen, ich nehme deinen Wunsch, ich nehme deinen Wunsch. Dann deine Gott endlich gefeiert hat dich. Was bist du? Ich nehme deinen Wunsch, Sir. Ich habe mich von Morpheus' Erreignen. Ich werde nicht mehr denken, Sir. Ich bin frei, ich bin frei. Du bist nicht frei, Freund. Du bist drunken. Sit down, Reverend. Wir sind nicht fertig. Du bist nicht fertig. Schau ihn, er ist fertig. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Ich möchte ihn spielen. Wir sind nicht Freunde. Keine Ahnung. Er kann es nicht leicht sehen, als ob es der Grund ist. Der Grund ist nicht einer meiner starken Punkte. Aber ich mache das einfach gut. Du willst, oder? Ich möchte ihn nicht mehr aus. Warum können wir alle nur zusammenkommen? Oh! Es sind gute Männer, Arthur. Sie sind Kinder von Gott. Sie sind Kinder von Gott. Wie ist es, wenn du in diesem Ort spielst? Das ist wahr. Wahrscheinlich? Natürlich. Willst du ein Spiel? Ich spiele ein paar Hände. Ich spiele ein paar Hände. Na dann, schau dich an. Ich bin Luther. Das ist Marvin. Lufa und Marvin. Lufa und Marvin. Können wir spielen? Ja. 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 Die zwei sind wirklich korrekt. Die zwei sind. Ja. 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 Das ist nicht das, was du kaltest, wenn du stark bist. Das ist nicht so, was du kaltest. Ja. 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 Ich glaube, das ist definitiv wahrscheinlich sogar noch besser. Uff. Tja, weil ich so wenig geboten habe, dann sagt er noch, come on, das ist kein Kinderpoker, Digga, alles klar. Ich meine, es geht hier eh nicht um viel Kohle, aber die werden wahrscheinlich bessere Hände haben wie wir. Gehen wir stark von aus. Der geht hier richtig fett mit. Ich habe keine richtig guten Karten. Was haben wir denn für Gemeinschaftskarten? Damn, son. 42 hat er gesetzt. Fucking hell. Digga, der hat doch gerade auf seine Hand gespickt, die Drexauer da vorne. Du kleiner Schummler. Ich habe eine Kack-Hand. Ich werde aber verlieren, mit Sicherheit. Er hat geschoben. Ich schiebe auch. Ja, ich verliere das. Der hat so viel geboten, der muss eine echt gute Hand haben. Ich hätte eigentlich aussteigen sollen. Oh, war der 10? Alter, der will es aber auch wirklich wissen, ja? Du willst es richtig wissen, Junge. Dann hopp. Das ist, was ich habe. Er hat gepasst. Easy, Digga. Mit der Kohle. Im ersten Teil habe ich so gerne Würfelpoker gespielt. Das hat man ja auch im Let's Play gehabt. Das macht süchtig, ne? Glücksspiel macht süchtig, Kinder. Das stimmt. Das ist die Wahrheit. Die absolute Wahrheit. Und nichts ist die Wahrheit. Der eine ist fast raus. Der hat nichts mehr. Der Louver. Okay, das ist aber jetzt wirklich eine beschissene Hand. Das ist echt nicht gut. Aber wir zwingen sie mitzugehen. Jetzt habe ich genug Kohle. Jetzt können sie ein bisschen... 28 Cent. Oh, wir überspringen mal das Karten geben. Der hat schon gepasst. Der Louver. Das ist wieder eine Scheiße. Das ist alles, was ich habe. Oh, er geht mit. Oh, er geht mit. Wie geht das? Okay. Der muss gute Hand haben. Der muss eine sehr, sehr gute Hand haben. Das ist der Moment, wo wir jetzt wahrscheinlich verlieren werden gleich. All in. Nochmal YOLO. Boah, er geht mit. Er hat es gewonnen. Ich habe nur ein paar Sixen. Alter, er hat Kreuzflasche, Alter. Ich hätte direkt aussteigen sollen bei der einen Karten, wenn ich gesehen habe. Aber wir haben drei Hände gewonnen. Das ist der Moment, was ich meine. Entschuldigung, gentlemen. Mit dem haben wir uns ja ganzes Geld verloren. Sturzbesuffene Brise. Dankeschön. Ja, der ist verrückt Du Scheiße, Digga Ey, ist gut, chill Boah Junge, hat er mir eine gegeben Boah, der hat gesessen, ne? Dammit der Scheiße, bleib stehen, Junge Ich hab ihn nicht getötet, er ist nur ohmächtig Oh, und jetzt ausrufen Oh, wie gemein, Digga Wo ist der Reverend jetzt wieder hin? Der Typ ist so durch Er ist so durch, Alter Komm für uns Come on, ein Freund Just a simple mistake You can still be saved What have you done with your foot? It appears to like this place It wants to stay Goddammit Get your foot out of here Twist your leg, you drunken bastard Get it! Come on! Tickle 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 Come on, my girl. What are you mumbling about now? Keiner, man. Wow. Alter, fast einen Abflug gemacht. Yeah, you're all right, girl. Be shut up. Sue. Er ist komplett durch. You better sleep your way to salvation, my friend. Oh, what happened? Just... the usual. Poor bastard. Exactly. Well, thank you, Mr. Morgan. I'll keep an eye on him. He was lucky this time. Real lucky. Wer nicht ohne Sünde ist. Bringe den Reveret innerhalb von zwei Minuten und fünf Sekunden zum Lager zurück. Ja, wie schnell soll ich das denn noch machen? Ich bin doch schon geritten. Ist ja gemein. Na, Johnny Boy. Verbesserungen? Arthur, don't forget. I'm more than happy to craft you something if you bring me the right materials. Kaufe Leder Bearbeitungswerkzeug. Na, super. Ochsenfell muss man dem bringen. Witter Kadaver. Alter. Wildschweinfell. Gabelbockfell. Düschdecke. Ist so ein Leder Bearbeitungswerkzeug. Sonst machen wir einen Mückenschiss. Ah, ein Eintopf können wir uns mal nehmen, oder? Zuh. Zuh. Oh. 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 Help me. Speak to them for me. But I've heard him. Yeah, he ain't the retiring type. What are you all up on me for? Okay. Well, let's talk more later. Okay then. Ah, I'm sorry. I'm a bit distracted. Are you Jack's age? What the hell? What the hell? What the hell? What the hell? I know you like a good cup of coffee. Nothing better. God, Abigail. Yeah. You got some speaking to do of your own. Not that old gang of yours. I said, I told you. I don't know nothing. That's what I thought. Whoa! Hold your horses there. It seems the cat has got our friend here's tongue. I was thinking Mr. Williamson could have a word. You ready to talk, boy? I told you, mister. I told all he is. I don't know nothing, okay? There ain't no friends of mine. I've just been ridden with them for a while. Whoreshit! You see, we heard that part, so how about you tell the truth? That's what you want me to do. Heard him, so the next time he opens his mouth, it is to tell us what is going on! Who am I kidding? One of O'Driscoll's boys couldn't open his mouth, but he'd tell a lie. Screw it. Let's just have some fun. Geld here. Yeah! What's he doing? Where's he going? Oh, don't worry. You're only balls, boy. Just gonna cause you trouble. You know, in Imperial Rome, Eunix was among the happiest and most loyal of courtiers. No, you're kidding me, right? Of course. You're strict bastards! No! What do you want from me? Well, you are gonna talk. The only question is now or after we got these little fellas on. Okay! Okay, listen. I know where old Driscoll is holed up. And you're right. He don't like you any more than you like him. He's at Six Point Cabin. I'll take you there. Serious, I don't like him. I mean, I like him even less than I like you, no offense. None taken. Okay then, partner. Why don't you take a few of us up there right now? I got this, Dutch. Should be fun. All right, you. Come on. Let's go. You killed him! Let's both hope you ain't trying to trick us, O'Driscoll. I ain't no O'Driscoll. Are you sure as shit was? John! Phil! Come here. We got a social call needs making. Where are we heading? Uh, we're up into the hills behind Valentine. Uh, well, I'll show you. John, you take this little rattlesnake with you. Any nonsense, kill him. Sure. You're gonna pay your buddies our respects. You taking us to comb? That's what he says. Come on. I'm taking you to him. Look, I'll give you more directions when we're close. But if I know where we are, it's up past Valentine. All right. I'll leave. Sharon's saddle with an O'Driscoll. Who'd have thought? How many times I gotta say? I ain't an O'Driscoll. You sure look like one, and... You smell like... God damn! You smell like one, too. I smell like horse shit. That's right. Boy, are you high. Morgan! You got throwing knives in your saddle bag. Doug said that you might... I was asked to give them. And I'm doing you the further courtesy of telling you about it. Next time you wanna give me something, How about you give it to me? Instead of hiding it somewhere. Hoping the opportunity comes up to mention it. Last goddamn favor I do you. Hey. Hey. If I got my bearings, it's over here. Yeah. I know this country. Take this track up through the rocks. How you holding up, John? Fine. Still ain't right, but I'm fine. You damn well should be after all that bed rest. Hey. Alright. Abigail wouldn't let me up. You know her. She won't be reason with. Well. When you was having a failure of reason. And hiding behind your woman. We were getting shot at. And I'd do the same for you. If you was in a bad way. I hope so. But I fear you don't know how to help anyone. Except in yourself. You see old Driscoll? If this is how he treats his friends. Imagine what he does to his enemies. I got an inkling of what you all do to your enemies. When you put those gelding tongs to my parts. Bill. You still got those tongs? I got a knife. Won't be so clean, but it'll do the job. Keep that in your mind, young fella. Right at the forefront of it. I swear. I promise. I am taking you to comb as best as I can. You'll see. I'll make good. Those are the hills. Head for them. Save your horses. We gotta climb, boys. You know? You all ain't that different from the O'Driscolls. What did you just say? I've been watching you all these weeks, and uh... You've been tied to a tree. You don't know nothing about this game. Yeah, well, I'd say you don't know much about the O'Driscolls. But maybe I know more about you than you know about them. And I know all about them, so... Tell us them. How are we like those mongrel dogs? You're outlawed like them. You're out to survive like them. You live rough. You live hard. Fightin' the law. Nature. You're out for yourselves. See? This is why you're an O'Driscoll, O'Driscoll. You're out to survive. We're out to live. Free. Colum's a sneak thief and a killer. Dutch is... Dutch is more like a teacher. From where I've been, you just look the same as all. Then you looked, but you ain't seen. John! Shut that boy up! Enough out of you! Boys! We're almost on them. Now... Who knows if this son of a bitch we got with us is talkin' true, but if it's what he says it is, and Colum O'Driscoll's hair, we can end years of fightin'. Here and now. Amen to that. Here, here. I swear, this is where he was... Shut up! Okay, now cut left up here. We go down the hill into the forest. Hold! We're goin' in quiet. Takin' em out as we find em. Tryin' not to set things off. But if we do, we move quick and hard. Settle this like we know how, okay? Okay by me. With you, Morgan! Alright then. Through the trees here. Hey! We're real close. I'd leave your horses the other side of this clearing. I'll get my guns off my horse, and I'm ready. Easy, Bill. Quiet. This is it. The cabin's just the other side of this hill. Okay. Off your horses. Let's go. You gonna get them knives. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. I'll take ya' now. Come on. You'd be suicide. You'll die, boy. But you'll lose your balls first. Jesus Christ. Hey! There. There. You see? So, uh, who's gonna tell him we ain't got nothing for the pot? Oh, let me think. The fellow that spooked the game, I reckon. I'm gonna drain it. I'll catch up. No, we ain't gonna fall for that. We're gonna wait so you can tell him yourself. Yeah, yeah, yeah. If anyone's actually gonna shoot the messenger, it'd be that mean son of a bitch. Yes, sir. Come on, shake it off. Hmm. What are we doing about the pisser, Morgan? One by the tree? He's yours, Williamson. Okay. I got him. The next two. What's the plan? Let's get close to these two. Make no mistakes here. That's what the knife's for. When we're there, we move at the same time. Hä? What the fuck, Alter? Warum haben wir den mitbekommen, dass ich's abnehmen? Quick! We move hard! Don't run away from me! Leave the fellas back in the business! You're worthless, Alter, it's still high! Give us calm! This is done! Oh, my God, mate! Come out of us! We catch you on the west! Run and hide, if you know what's good for you! Come here, you Irish bastards! We're all together! Clean them up! Clean them out! This is what a hell! Ah! Let's go! Come on, man! Come on! Now you drunk idiot! Give up, O'Driscolls! We got you beat! That's it! They're turning dead! Leave them! Combs still here! Hey! You said Combs being cabin. I'll check. You look out here! Now what you stashing in here? Now what you stashing in here? Du bist okay? Ja, danke. Danke. Shit, lost. I'm letting you run away. Now go on, get out of here. That's as good as killing me. Out there, without you, Cuomo just was gonna lose his mind about this. So? So I'm one of you now. Give me a break. All right, then. But I'm warning you. Oh, hey, I know. Come on, let's get to camp. So you got the cash, then? What cash? Yeah, it's usually some cash. In the chimney. I'll check it. Rest of you boys. But I can't, quick. See, Arthur? Yeah, I ain't so bad. Hey, Bill. You tell Dutch old Kieran ain't worth killing. Just yet. Right you are. Im Kamin. Oh, hier liegt auch ordentlich viel zu. Woher mit den Monitors? Oh, hier ist das alright. Ich würde das mal wieder mit. Eine Doppelläufige. Komm zu Pompi. Flintenbrandschrot, Flintengeschosse und Explosiv-Flintengeschosse verschießen. Die sieht nicht mehr so gut aus. Schon besser. 600 Dollar. Schlecht. Boah, echt nur Bronze erreicht. 12 Kopfschüsse landen, 80% Genauigkeit und 4 Ortriscals lautlos töten. Boah, hat nicht so ganz funktioniert. Mein Repetierkarabiner liegt auch noch drinnen, ne? Er ist einfach gedespawnt, alles klar. Boah, da ist er jetzt wieder auf dem Pferd, ne, ne? Den hab ich ja getroppt, der ist weg. Er ist weg. Ne, da ist er doch, Repetierkarabiner. Das sieht so komisch aus. Alles klar. So. Da, ja, wir müssen jetzt hier schon wieder verbrechen direkt. Darf ich wieder nicht looten? Hallo, weg hier. Hallo, weg hier. Na, da sind wir. Oh, shit. Müssen wir dieses verkackte Kopfgeld bezahlen. Deswegen tauchen die auch immer wieder auf. Das ist hundertprozentig deswegen. Oh, shit. Hier Kopfgeld bezahlen. Weg damit. Hoffnung, dass wir jetzt mal wieder Ruhe haben. Okay. Okay. Hey, you. What are you doing back here? Ain't you caused enough trouble? Huh? Beating up half the saloon like that? Come on. There's gotta be a fight every night in that shithole. Just show some respect next time. We've run far worse than you out of town before. Oh, come on, man. If someone throws a punch, you punch back. Don't bother pretending different. As far as I care, you ain't even here. Mach dir einen auf heilige Samariter, Digga. What the fuck? We ain't a land of savages. Das ist Proof, wir sind hier für einen anderen. Hallo, Sir. Du bist nur mit Charity, nicht du? Ich versuche nur zu helfen, wo ich kann, Sir. Oder in der Gefahr. Du würde das Mann töten. Was ich tun, ist nichts von deinem Wissen, okay? Okay, okay. Okay, Sir. Gesellschaft für gemeinnützige Organisationen von New Hanover. Alles klar. Aber was reinlegen kann ich hier nicht, ne? Nö. So, ich möchte gerne baden, mein Freund. Definitiv mal eine Runde baden gehen. Hell yeah, boy. Oh, baby. Baby, Luxusbad. Ja, das ist gut. Darfst du dich ja wohl ein bisschen gönnen, oder? Sit back and relax, son. Ich weiß nicht, ob ich bin, wenn ich mich sehr schwer fühle bin, okay? I'll be out of your hair in no time. Ain't often to get a hot bath and a roof over my head. Oh, really? Was ist das für ein Wein? Antoix... Ne, Antoimentier. Larrington. Und... Das kann ich ja nicht lesen. French Brandy. That's how it goes around here. Gotta take a break sometime. Life's too short. You're telling me. Die Details aber auch, ne? Guck mal, ob sie den Fuß an, Alter. Wie er einfach verschrumpelt auch ist. Didn't your parents warn you about talking to naked strangers? You're too much. So, you must have a fella. That's a question you shouldn't ask a lady, dear. So, what do you do, when you ain't bathing folk? Oh, I don't know. I'm just trying to get out of this town, is all. Interessant. Haben sie gerade gefragt, was sie so tut, wenn sie nicht gerade irgendwelche Leute waschen tut. Dann sagt sie, sie versucht irgendwie, aus der Stadt hier rauszukommen. Anyway, I'll stop wrapping it on now. Oh, jetzt sind wir fertig. Gerade gesagt, dass wir sie nicht weiter stören. Oh, und schon sind wir wieder sauber. Also, in dem Sinne waren es ja schon herrliche Zeiten, ne? Sowas siehst du heute. Ja, wobei, heute gibt es bestimmt sowas auch noch, ne? Das eine oder andere Entablissement gibt es dafür. Oh, ich glaube nicht, ich werde nicht viel cleaner als das. Danke. Es ist schön, dich zu treffen. Ich werde wiederkommen, irgendwann, wenn man schmutzig fühlen. So. Oh. Ich werde nicht mehr machen, ich werde nur eine Frau schmutzig machen. Also, alle hinter uns jetzt, ich glaube. Also, was ist das, was du brauchst? Ein Wasser, vielleicht? Schon gut. Ich werde sie vibrieren. Ja. Hey, da. Easy, girl. Du bist okay. Erstmal wieder zurück zum Lager Okay, girl All right, girl Easy, girl Alter, irgendwas totgetreten gerade Entschuldigung Holte ich dich Was ist jetzt los? What the fuck? Ich habe nichts gemacht Ich bin nur ins Lager geritten Hä? Auf einmal ist nachts, Alter What the fuck? Was ist denn jetzt los, ja? Ach wegen Sean, weil er wieder da ist Grimshaw, y'all crone I'll keep them girls in line If I have to whip them over And you get a bump on the head And don't you worry, Mr. Pearson, you drunk Oh shitbag It'll be nothing but the finest game in the park Now Dead Eye Maguire's back And don't worry about nothing, Mrs. Grimshaw We'll have this camp running like clockwork I love you, bastards Have fun Have lots of fun Even you, you grumpy old bastard, Arthur I just can't get rid of you, can I? What the fuck are they doing? I suppose You're looking lovely as ever If I may say so Oh, stop it Imagine riding with them all the way from Blackwater to here Have the hounds of hell after you And all the angels of vengeance alongside them But a warm fire and you feel all is okay Them that discovered the stuff must have thought they was gods among monkeys They discovered fire In our time They've discovered a wire you can talk down To speak to people you wanted to avoid so much You moved to a different town to escape them Sing them What a diddle, diddle, diddle all day I put my finger on her knee Well, what I do say Says your finger on her feet For a diddle, diddle, diddle all day I put my arm around her waist Mark, well, what I do say She says, young man, you're really great Hey, sport a diddle, diddle, diddle all day I put my hand upon her thigh Mark, well, what I do say She says you're getting pretty high To a diddle, diddle, diddle all day I put my hand upon her ass Mark, well, what I do say She says, let's lay down on the grass And diddle, diddle, diddle all day And we diddle, diddle did too Schlecht And I missed a good excuse to celebrate Me and you Never need one of those, uncle Did you miss them? You know, I think I actually did Me too All right, well, I should be getting on Oh, well, fine then, I guess You ain't joining in? There is little joy left in drinking for me Okay then Well, let's get back to it You got it, Mr. Morgan Hey Hey, Mr. Morgan How are you doing? Up in the world Mr. Morgan Oh, no Oh, no Hello Hello I had no What do you want? I'm not I'm not quite sure This keeps happening What? Mechanical Inferno Will you dance with me, Arthur? Of course I ain't much of a dancer Feels like ages since we've done this Things are on the up again Finally See, Arthur? It's okay to dance Doesn't mean we won't stop thinking you're angry and sad I know what you think of me Sad in a good way Like a romantic poet Well, that's about all I can muster I need it I need it Tja, es war mir eine Ehre, Marybeth. Ja, ne doch. Das ist wieder ein Brief. Das ist wieder ein Gedicht, oder? Das ist wieder ein Gedicht von Molly. Das ist wieder ein Gedicht. Das ist wieder ein Gedicht und Sturzbetrunken rumgeistern. Ich habe solche Gedanken gemacht. Das ist wieder ein Gedicht. Das ist wieder ein Gedicht. Ha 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 ha. Untertitelung im Auftrag des ZDF, 2020 Ring-Dang-Doo, Ring-Dang-Doo, now what is that? Something round like a Pussycat, got a hole in the middle in a split in two, and that's what they call Ring-Dang-Doo. Du scheiße, Dinger. Dirty man. Dirty man, ja man, ich wollte es auch gerade sagen. Ihr pervers Linge. Ich weiß, ich überziehe die Folge gerade ein bisschen, aber das ist hier herrlich gewesen. Da ist sie. Hey Arthur. Alles schön. Komm her. Komm her, wir tanzen wie wir in einem Parisian Chorus. Ich bin gut, ich fühle mich ein bisschen, du weißt. Du scheiße, Dinger. Na ja, ich glaube wir sind hier durch, oder? Schlafen. Nein, nicht untersuchen. Dreister Banküberfall, drei Männer gesucht. Belfort. Belfort. Huh. Fünf Stunden noch bis zum Morgen. So. Alter, das hat sich gerade angehört. Das hätten wir unser Knick gebrochen, ne? Das hat es doch nicht so grrrr gemacht. Ah, fünf Stunden später. Nicht wirklich viel Schlaf, aber wir leben noch. So. Darf ich hier speichern? Wie ging denn das überhaupt? Oh, einfach so. Okay. Easy peasy. Ähm, machen wir hier einen dritten Speicherplatz. So. Zu Gast bei Freunden. Easy peasy. Ah, da bedanke ich mich für's Zuschauen. Das war bis jetzt die längste Folge, aber ich wollte jetzt hier die Feier noch mitnehmen. Hat ja noch gerade so reingepasst. Nächste Folge geht's weiter. Weiter mit Missionen hier und mal gucken, was wir noch so erleben. Haut rein. Euer Wildgamer YouTube. Ciao. ependat sind das expired sch mineral.